Merendal na, merendal, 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 Merienda, merendal, merienda, merendal, merienda, merendal, merienda, merendal, merienda, merendal, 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 merendal. Yay! Alas 3 na. Ano? Oras ng I-text mo. i-upon mo. I-chat mo. Programa ka pa Pinkion kaya? mo sa DZGB. Kaiba Iyo po. ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo. Anong mga programa ka ba? Iyo po. Salbata ng pangyayari sa mga Bangkamani. Ano may kasalan po kan si Manny? Sabi ka para daw kita. Henry, mga programa ka pa? Iyo po, mga programa pa. Oy, baray na hapon. Sa kabos, kasabay po si Kuya Manny Totanya, sa po si Mark Sean Madrid. Ang sa tuya tabing kauron mga tugang unya na paghahapon. Hindi po sa DCGB. Kumusta lamang kita dyan? Kami po nagapaabot girarinin pang mustat sa langbang miyembro kan bilog na family. Anong manok ining sarawayo na ini na? Alas 3 may manok na. Oy, detalye daw tabi nindo ako kung ano tabi ang problema po sa social pension. Ano tabi ang problema kang social pension? Pirang bulan na delay ta ihapot ko tabi kay director. May text sana sa iba man eh. Pwede nga niya tabi ihapot sa DSWD kung noorin marilis ang social pension. Day po akong detalye. Pero pong bulan iyan na delayed na social pension na. Iyan bagang social pension. So 500 pesos iyan mani ba ko? So 500 pesos iyan per ano yan? Per month. Pinag-release yan every quarter. So meaning 1,500 no? Kada tulong bulan na pwedeng ma-receive tabi kan sa tuya ng mga senior citizen. Oh, anong ihapota sa direktor kan DSWD tabi? Kung kulang kita kidetalye. Pakitext daw tabi, pakidetalye daw tabi nindo. Tabangan ta kamo. Kung may nagdadangog tabi dyan ng mga senior citizen na naghahanap tabi kan pensyon. Takunday man kinagdadangog, di na po nita sayang kan ngala-ngala tadig di. Ano wara man? Wara man. Pasubra daw tabi ako no dyan ki-charger noy. Mark, may charger ka dyan ki, ano ini, so wara ko niyo. So, ito ako dyan kipigasubli. Wara man palan. O mag-text po kung kay puhanindong apudang ko ang DSWD. Takunda iman, o di na apudan tabi. Tanganin na marayang ururuntangon niya na hapon. Pirang bulan tabing delayed ang social pension. Sa tawo baga, pag, yung sa extension naman, oy. Taan sa tawo baga, pag delay man pag delayed kang sambulan, may problema naman ade. Tama, di ba? May problema na mga tugang pag-delayed ka ki sambulan sana. Oh, ngunyan sa senior citizen baka halawig naman ang delayed kang ano ini kan sa tuya tabi na mga kababayan. Oh, pirang bulan talaga. I-text na po nindo ako ta. Apudan ko si direktor ngunyan. Wara na tabi fondo ang DSWD. Ay di ka magtaram. Iyan po na sa social pension. Iyan tabi so social pension. Kwantabi yan, may mandatory po yan sa gabos, kaya po dahil pwedeng waraan iyang kipondo. Pwedeng madelay sana, pwede tabing madelay, kaya lang pwede tabi yan mga tugang na, pag ano ni, dahil pwedeng dahil yan itao. Tamay budget allocation po ang kada taon para sa gabos na mga senior citizen, na mga TOs, para sa mga senior, batayan baga na social pension na yan. Halimbawa nga yaman ni. So, senior citizen nga ya, yaw na sa harong, ano. So, mga aki ninda nga ya, nagmay mga trabaho.
Di ka naman tatawan ng kaantan. Sabi kan gobyerno, di ka naman niya pwedeng tawan ngayata. Sa mga aki mo ngayon, may mga trabaho na. Ang sabi man kan mga senior citizen, niya sa mga aki ko ngayon, may mga pamilya man. Tapos ngaya, di man niya sa ko nagataw sa mga aki ko. O di ba kung nadakulang problema? Sa mga aki ko ngayon, di man sa ko nagtatao. Natangay ta pagrasunan mo ako na sa mga aki ko may trabaho. Di nga nang ako nakabayad kang kuryente. Oh, iba problema ba man eh. Kaya gari, panahon na sigsisan na congressman o senador, ang pwedeng makabago ka iyan. Na ang senior citizens, once evaluated na yan, na nga senior citizen, naka-star na sa sarong separadong harong. Di ba? Naka-star nga separadong harong. O, pag separadong harong, dahil naman naging mga aking kaya, di ba? Dapat kayo, tawanan ta. Di ba? Rarasunan nindo na, ngaya, di ka naman niya pwede, pigtawanan ka man niya kan mga aki mo. Sigurado ka, may ebidensya kang pigtawanan. Oh, digdi po sa tabako, nagkobra na sa senior citizen na neighbor ko, one time, big time, 3,600 na ko Nataman ta 3,600. Na 500 din per month. Di ba man eh? Nasa kwan man sana po yan, 1,515, 6,000. Mataman naging 3,600 daw ano. Anyway, nakakubra naman pala. Good afternoon, Tabi Henry M. So senior citizen sa Moya, nakakubra na po. Igwa na palang kinakubra. Naman kayo po ang kitang mag-upload pala. Inubos na. Latoson takang sarawayon ka na. Puon po kang John, dahil pa social pension, saka po Suyo City. Sige sana ang tuga na marilis, tapos dahil man pig tatao. Kay puhan man tabi kan mga gurang. No, sa intabi na lugar ini. Kada ako nga kanapot. Yung nga nita, baka sabi ni Director Henry, saan pong lugar iyan? Salbay nga, igwa na po kami. Saan pong lugar iyan? Na dahil pang social pension. O, pakidetalye po. Saan pong lugar iyan na dahil pang sa Daraga, sa Katanduan, sa Sorsogon. Warag po kayan ang pagdetalye. Unconditional cash transfer. Iba man ini. Ang sa mga senior citizens, so 500 pesos, yan po ang social pension. Di ba? O, ito daw kung may klarado lamang. Tanganing klarado kita, 6 months po ang delayed, binago na po kasi nila, hindi na po quarterly, Abid Fund from Daraga Albay. O, ini, pwede na, detalyado na ini. O, madali lang. Text ko si RD, tangani po naklarohon ta ini ha. Okay. Yan, ano na. Dipisil baga, tinext ko na po, tapodan ta pag nag-reply si RD, ha? Bata, naka-schedule ikasapon na apudan ko, dahil ko na apudan, taday naman nga ni kinagtataram sa ko ng mga senior citizen. Pag-text ko na po si RD, aputon ta, okay, sa Daragayon, digdi sa Muya, hello, good afternoon. Hello? Hello. Yes, good afternoon po. Sir Hen, good afternoon din po. Yes po. Ano po may paglilingkod? May tama-tama po, may tatanong lang po sana ako kay RD. Pag nag-reply po, mamaya. Opo, may sasabihin lang kasi po ako kasi yung... Oh. Well, DSWD ba yung may sa relocation? May ano po, Sakop niya may yun. ano. Kung may relocation po, tungkol sa relocation. Ay hindi po, National Housing Authority po ang relocation at saka local government unit. Opo. Ay, kasi po, may tatanong po sana ako. Oo. Ano pong tanong nyo? Ang relocation ho ba pwedeng ibenta? Ay, hindi pwede. Pag binigay, halimbawa ngayon ako ang relocatees, di ba? Relocate ako. Binigay sa akin ng gobyerno, hindi ko pwedeng ibenta yon. Yun po ang malaking katanungan ko sa gobyerno natin. Bakit ho ang dami ng mga relocation na ang mga nakatirahay, hindi naman ho yung mga dito sa Mauraro, kaya doon sa marami na po. Ang nangyayari po dyan, yung bintahan dyan, parang sekreto lang. Kasi kung magiging open yan, ang ginagawa ng gobyerno, pati hindi na pa-find out yan, hindi nila chinecheck yung mga tao sa relocation. Ara mo sir, ang may problema dyan, yung nagbenta, kasi oras na sila ay bumaha ang kanilang lugar na tinitiran, wala na silang mapupuntahan.
Kaya nga ho, ganun na nangyayari. Para Oo. hong Metro Manila ho ang nangyayari. Oo. Yung mga squatter po sa Metro Manila. Kaya noon sa yung mga binigyan na sa mga Oo. ano noon sa area, doon sa Dasmariñas, Oo. nagsipag-alis, nagbalik sa Maynila kasi wala raw silang trabaho doon. Oo. Oh, di parang paikot-ikot to yan. Iyo Ano? po, ang pinakamaray po ka, mga tawong ini, yung karasuhan lugur, so nagbabakal, nga ni naman ultol. Kayo po ba nga mapagalo dapat? na. Dapat? Sige sir, i-text mo daw sa kuya kung saan iyan, taba ka pwedeng may hapot ko yan sa NHA, buda sa LGU, ha? Di Kaya ba? sa ano, sa Gito ba? Oo. Oh, sir, kasi... Opo. Sige sir, tayo pa-verify ko po, ha? Opo, sige po. Okay, thank you. Salamat po. Thank you. Ayan man problema tapi pabarakal yan man eh. Henry third trans ng SAP, wala. Apot ko lang po kung totoong mai-download na sa ATM na 4 pisali kada kay Senador Pacquiao. Kana. Hello. Yes, good afternoon. Hello. Hello. Yes po, ano po ang hapot? Lima ako, sabi ako, pamili sa Bigada, pa nag-business sa mga senior citizen. Perang bulan na po. Perang bulan na. Mga, anong nabulan na daro? Ano na bulan? O sige, sige. Hapot ko po sa DSWD ha. Okay? Salamat. Okay, bye-bye. Sige na lang ha. Di nagsimbag si Director Garcia, baka nasa meeting. Sa krusada, day pa man po katao Ligaspi. Bata. Kansarong aldaw, naka-schedule sa kuya si Dr. Arnel, Director Garcia. Day ko na po dan eh. Hello, good afternoon. Hello? Wala. Alright. Sige po. Puro problema. Adi. Puro problema kita. Ha? Every 6 months na pigatao sa daraga, wala pa July to December. Okay. Pangako tungkol sa mga na-wash out na baha. Okay na, wag na muna yun. Saro sana kita, ang punto ta muna ha. Yun lang munang kwantabi ang pag-urunan ta, social pension. Ano? Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Diyos maray na hapon po. Yes, maray na hapon. Ano po may paglilingkod? Pwede po mag-agad lamang kay Tabang po. Tungkol po sa ano? Baka mahagad lamang po ako kay Solar po. Uy, magasa kalangitan ka, dakol kang solar. So, kaharong masa na baga po. Oh, taga saan ka po? Salvation po, taga-Salvation manlilipot po. Di pa, Taga sila po kami, sir. natatakay po mong solar, di pa ka mong kuryente dyan? Kay ma'am po. Padiklumon sa mo. Ding matagal na sarong sa Banggas. Oh, ano pong pangaran mo? Erlinda Bonggat po. Merlinda Bonggat. Bunggat. Opo. Oo, di sige. Mga Yan powder kaya ka. kami, sir, sa baybay. Oh, ang mga Pati sutugang ko po, sir. ang mga nagdadangog baga ang nagdo-donate ki solar light sa mga sa Indo. Kaya mga pudan ka po, baka may nagdadangog ngunyan na mahuyong buot na madunarang kisaro na solar lights. Dahil po problema. Sige po, go ahead tabi. Ano pangaran tabi? Erlinda po. Merlinda Bunggat. Erlinda Bunggat. Opo. Opo. Natapota kay po mo kiilaw. Padiklumon pa po, sir. Kaya nagbuburungguan kami, sir. Oo. Pero na po, anong trabaho ni Ago mo? Naglalawod man sana po, sir. Ngunyan So, kaya mga aki mo maparuto. tabi, peran mga aki mo. Ito po, sir. Mga pera ng edad kang pito mong aki. May ireskwela pa po, sir. Ang hapot ko, kung perang edad, kulutunta ka. Perang edad. 19 na po, sir. Sungod, perang edad kang ngod. So, nguhod po, sir. Ano pa sana? 12. 12. Darakula naman pala. Opo. Nag-i-reskwela pa kaya May po. mga trabaho ng mga aki mong ini na darakula na. So, darakula na po, sir. Kaya anos naman po may ago. Ika. Day, pa, naghahanap po, sir. Sabi mo, sa mo naglawod, kulutunta ka. Latosunta ka dyan ha.
O sige na, mga pudan ka, taba ka may gusto mag-donate na solar lights, di mag-donate ka. Baka matawanan ka. Sige, tabi. Iyo po, kami po na magtugang mahagad po. Ay, saro-saro sana. Saro-saro sana dapat. Ikasay mo sana muna. Iyo. Iyo po. Saro-saro sana po. Saro-saro sana. O, sige, isay mo na muna. Sige, ano tabi ang pangapudan mo? O, kung sisay man tabi ang mahirak sa kuya, mahagad malamang tabi ako kay solar. Na madiklumong kaya sa mo. Oo. Anong pagagamit nindong ilaw pagkabanggi? Saraba. Karaba? Iyo tabi, sir. Magayon, ang baganta sa dungo, bagakan. Minaw itom. Oh, ang pagkaga pa nun, ang dungo ki Arew. Oo. Buda baga, siya, gumupatang pagkapkapkan sa imo sa liog mo, may inugad, may anong nga, gamta namit gas. Iyo po. O, sige. Baka lamang may mahirak, di, may madonate kan sa imo, ha? Okay? Iyo po, sir. Sige, salamat. Oh. Salamat po. Salamat. Iyan baga manin na, nagkuang ka mo manay ki karaba man, nagkuang ka mo ki, ano po ka sa mo, dokalwong, sina karaba, buda sa gasira baga man ang iba de, gasira. Gasira ang iba kaya. Kinapkap ka na agong pagmata nga, kinisan gayod so may liog, ay so di sa may parte ka. Sabi da kan lalaki, agom, ano ini? Ang sa imong liog, namit gas. Kinisang gayod, namit gas. Nausubagan man na, namit gas. Awinda. Nausubagan na, magom, ano ang pagbati magom? Namit gas. Hello? Hello? Sir. Yes, good afternoon. Ay makusugod ang feedback busing maribukod ang signal mo. Makusugod ang signal mo. Nasa Zoom meeting si Director. Nasa Zoom meeting si RD. Sa agad na lang kamo magdangog. Tapudan ko si RD sa aga. Nasa submitting siya din nag-reply Usagan na lang. Duman tabi mga tugang sa programang hanapot pag may oras, i-remind nindo ako duman tatabi si Director Garcia Apodanta. Nasa Zoom meeting siya. Hello? Sir. Yes, sir. Ay, boss, pakibaba, matabi kang volume kang radyo mo, makusugon. Hello po? Dito ba, magagad kay generator? Migo? Pasipasong kang langatong na sarawayon ka. Rito na. O, sige na. Pasaway ini na. Sarawayon laki ini. Okay, o bueno. Mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo ngunyan pong hapon. Kasubago, napiritan akong maglakaw-lakaw dyan sa Legazpi Mani. Magpuuna po kitang mag-practice mga tugang kang naka-face shield kita. Tayong pakiuron sa tuya kang IATF. Iyan bagamanin na kaya po sa aga, sa Sabado, abangan po nindon interview ko kay Dr. Alan Lucanyas na pag-istoryahan mi kung ano ang tama na mga gibohon sabang kunyaong ka po sa mga social gatherings, nagkakaraon man ni. Saro kong amigong pulis, niya ko, pwede, tinuhan na nga niya ko yan si Manayo. Naglalakaw-lakaw mani pasiring sa Ayala Mall mani, ang face shield niya nasa payo. So, di ba? Tinaklob sa payo. Naka-face mask kaya. Ang face shield sa payo. Ano so? Siguro ba basta tinahob sa payo, gari ba sun visor? Yan. Sige daw ngayon pala, testingon ko daw. Sabi kang pulis, Madam, good afternoon po. Ay, good afternoon ngaya. Good afternoon ngaya, sir.
Madam, pwede po. Ang pagsulog po kan face shield, bako po arog ka iyan. Baka po pwede na isulog ta pong arog ka yan. Ngani po natatakupan ang pandok mo. Sabi man ni sa pulis kan babayi, maling ang hutol nga sir sa pandok. Maling ang utunda sa pandok. Aram ko ngaya po, sir, kung paano ang ang paggamit. Kaya lang nga, sir, maling ang hutol sa pandok. Nya, para balog ka nga dyan sa Ayala. Dyan ba sa Ayala mo, dapat nga naka-face shield ka. Ayun nga, sir, pag-abot nga sa gwardiya nga, bibugta ko nga sa tama. Pero nga paglaog ko nga niya, bibugta ko naman sa payo ko. Di sabi kang pulis na amigo ko, di nga po nga kita kan madama portiran, pag-araw nga po ka ng pagsulog nindo. Sabi kang kwan, kang kang pulis. Diba, kung magka-COVID niya, magka-COVID. Nya paano nga madam kumulakitan mo ang pamilya mo? Buda ngayaan mga neighbors mo. Araw mo simbag ba ni sa pulis kan girl? Sabi ka ba? Ako naman yung bahala nga ka ito. Mga simbag baga man nagaring-aring itulak mo duman sa poste. Buda gari. Ang mga simbag baga na araw kan, ako naman yan bahala nga kan magka-COVID niya ang pamilya ko. So mga simbag baga nagari itulak mo duman sa poste kan apik, patalikod mo, garbadulan mo. Sige nga po, madam. Ano ba yan? Opo, hello? Hello? Hello, good afternoon. Hello? Hello po? Hello? Yes, good afternoon po. Opo. Ano po may paglilingkod, sir? Sisay po ini. Kasi po, magtatanong lang po ako, sir. Ano pong pangalan, sir? Si John Billion. Opo. Ano po, Sir John, may Kasi paglilingkod? po, ang yung di po ba yung mga senior citizen, matagal na po ako naging senior citizen, halos 10 taon na. Opo. Kahit na duling na piso o 5 sentimos, wala akong nakukuha. Ngayon, umuwi ako po rito sa Bicol dahil may inasikaso naman ako. Na-lockdown po ako hanggang sa ngayon. Nandito pa po ako. Ngayon, humingi sila ng kopya sa akin Nang? na yung ID ko at saka yung mga papilis po na sa katunayan na senior po ako. Ang residential ko po sa Manila. Oho. Ngayon, sabi po sa akin ng mga anak ko, kanya, bigyan mo raw ako ng mga kopya ng ng mga ID mo. Pagkatapos, nung ipinadala ko po, ang sabi sa akin, sa Pimayan na raw. Nung pinapuntahan ko po sa anak ko, dahil humingi sila ng mga papilis, dinala ng anak ko, ang kasagot-sagot, wala pa ikang pundo. Ang sabi naman ng anak ko, mahigit na 10 taon lang daddy ko kahit na piso. Sir. Ang sabi kasi po Sir John. Kapitan doon. Hello, Sir John. Po. Ano po ang inaasahan ninyong tulong ng gobyerno? Ano pong tawag diyan? Di po ba yung mga senior citizen po may pension na 500 siguro yun? Oo. Nagtanong-tanong po qualified ako, bakit ka po. ako bukod tangil lang akong wala? Pero ang mga anak mo po, may mga trabaho na? Meron po. Saan ka po nakatira ngayon? Dito po sa Bicol, sa Albay. Sa bahay ng anak mo? Opo. Oo. Ilan na pong edad nyo ngayon? 72 na po 72. Ang lakas nyo, sir, ha? Ang lakas nyo pa, ha? Okay. Oo nga po. Pero ano po, Hindi naman po qualified na po kayo? Yung sapilitan na humihingi sa gobyerno. Oo. Sir, sandali lang po, sir. Kung malaman kung bakit ganun. Oo, sir. Sa tingin nyo po ba, qualified kayong makatanggap ng 500 pesos social pension? Ano po, sir? Qualified kayong makatanggap ng 500 pesos na social pension? Sabi po sa City Hall kasi, oo raw.
Si- nag-inquire ako. City Hall ng ano po, sir? Sa city... Po, hindi niyo ko bigyan yan. Gusto ko lang pong malaman kung saan napupunta yung mga ibinibigay doon para sa akin. Saan po kayo nagtanong? Sa City Hall po ng ano? Sa City Hall po mismo ng Manila. Ay di dapat po, sir. Doon tayo tatawag sa City Hall ng Manila. Opo. Kung bakit hindi maabot sa inyo. Kasi ang pagkakaalam ko po, ang talagang binibigyan ng 500 in social pension, yung talagang walang-wala. Totoo lang po galing po akong abroad, natapos yung kontrata ko, nag-close yung kumpanya. Umuwi po ako rito sa Pilipinas. Doon po tayo, sir, magtatanong niyan sa City Hall, hindi ho sa DSWD. Kung bakit hindi ho umabot yung pension ninyo, samantalang qualified kayo, ayon po sa inyong kwento. Doon po tayo sa City Hall ng Manila. Marami pong pinapirmahan sa akin Sa City Hall po tayo ng Manila. Kaya lang hindi ho kami aabot doon para tumawag po ng City Hall. Pero anyway, pag natawag ko po yung DSWD bukas, magabang lang po kayo at isisingit po natin yan. Pwede kayo mag-text at singit ko pang tanong na yan sa inyo, ha? Opo, maraming salamat po, sir. Yes, sir. Maraming salamat din po sa Hindi naman pagtawag. po ako interesado na bigyan nila. Kaya lang po, ang problema, yung po, maraming pinapirmahan sa akin. Hindi naman nakakarating. Yun nga po, sir. Yan ang i-clarify natin, okay? Kung iyan po ay kayang sagutin ng DSWD. Pero sa tingin ko po, City Hall ng Manila ang magpapaliwanag niyan sa inyo. Okay, sige po, sir. Salamat po. Salamat po sa pagtawag, ha? Maraming salamat po. Yes, sir. Thank you. Okay. Ang daming problema sa mga ganyang bagay. Yes, nag-count ako sa LCC Food Court. Concern lang po ako. Tami, nag-video kidaman, 4th floor. Di ba bawal magkanta? Kulob po baga. Yung manang ganda naman So kung iyan, so pigbabayadan baga dyan na karaoke. Sige, clarify tayo yan, ha? Wala po ba mahiwagang tunog? Meron. Nata po, lagi na lang senior ang paano po ang gaya na hindi po. Okay na. Sige po. Mamaya po sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, makalipas lang kayo ni. Oras po, alas 3:40 nin pagkaapon. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA No. 072 Series of 2020. Numerosal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa erarong kita kisarong kadipisilan. Sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya.
Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang satuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang, kan sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagid kang pagkamundag, kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburunyo. Ang mga aki, kita wantaki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan na ang pagkitarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Sa maabot na Kapaskuhan, dahi tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang Kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Vice Alcalde Junji Ausyan kay Riba ang bilog na sangguniang bayan Candaraga. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kang panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada Twin Pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of
of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang Pasko, panahon ning pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang saro. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President, ex-officio councilor, mailing akunyate, minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, oy sandali lang hata may inspection database dyan sa terminal kan Legazpi. May kasiributan database dyan ang mga miyembros kang Highway Patrol Group. Nata daw, ha? Rapunta daw ang report mga tugang kay ba si Lowens Barcena. 5 minutes bago mag alas 4. Lowens, come in, Lowens. Yes, salamat tabi BP Henry. Maray na hapon na maray na hapon sa mga parantabay. Location ka na DCGP News. Nyaon dikti sa Legazpi City Grand Terminal, LKY Grand Terminal tabi BP Henry. Na kung sain sa pangingin of the Police Major Ruel Salvino, ang Deputy Regional Chief ka na Highway Patrol Group ka na PNP Region 5, nagkukondusir tabi di PPN in inspection sa mga manlaylay na public utility vehicles dahil digdi pinaligtas ang mga pampasaherong jeepney sa manlaylay na rota, pati UB Express, pati naman modernized jeepney. Na niyaon digdi tabi PPN sa lugar pinagtatawan nindanin doon na dapat sa mga pag-operate kan mga public utility vehicles ko niyan, dapat wara ni no talking, no eating, as in, dahil pwede hali nin mga face shield as in face mask kapag nagbabiyahe sa mga lugar tabi pipianri na naunambitan digdi sa lugar. And kasubago, nakaulay tanay ni si Police Major Salvino sa iyang ipinugunambitan na mapautob sindangon niya, nagwa-warning sinda tabi digdi Bibianri sa lugar. Kailan takulong kaya tabi Bibianri nin mga reklamo an mga publiko na dahil na nag-oobserbar kan minimum health protocols an mga katugangan taman digdi sa lado kan transportasyon. Taro pa tabi Bibianri digdi sa pinakang mainit na nangyari, nagparareklamo sa mga taga-UB Express drivers sa manlain-lain na ruta. Tanata ngaya kami, nakulon nga kaming barrier, dahil pa nga kami pwede mag-aircon. Pero nga so mga modernized jeepney. Yung barrier, may aircon pa. Anong simbag kang HPG? Ang simbag kang HPG tabi Bibianri sa paagi ni Police Major Salvino, kami nga implementor lang nga kami. Ngunyan, ang dapat daw kaya naman imbag, iyo ana LGU, tapos ana LTFRB, nasagkod nga ni isang ngunyan, pending pa, dahil pa nakakasimbag sa DCGP News, kansiring manakaputan. Roger, pinag-i-strict ko okay, Lowens, ang unang gusto mangyari kang HPG, ma-implementar sinda kang health protocol, may mga tatawan ng gipinalidad oras na may nagbabayolar? Roger, tadatabi Bibianri. An violators ka, an pati sa pasayro pa, hanggang sa driver? So driver tabi Bibianri, tayo nagpalaog. So ang tatawan ng gipinalidad, so driver? Oo, so driver tabi Okay, Bibianri. ano kaya halimbawa na pwedeng violation? Ang violation, kung dahil nag-physical distancing, dahil nag-face shield, dahil nag-face mask, ang penalty kay ni Tabi Bibianri, 2,000. 2,000? Roger. Okay. Oo. As in, ipipauto digdi, bako sa nang naka-face shield or face mask, ipapauto pa digdi, bawal magdaram, no talking. Dahil pwede magkaon sa laog ng pampublikong pasahirong Tama man talaga vehiculo. yan. Ako agree ako dyan. Roger. Dapat bawal magdaram. Kaya, pasabi sa konduktor, Madam, bayad po. Oo. Tapos? Pasahin ka po. Ako. Ano, may kapasabot mo na pinitigbas? Tabako po, tabako. Tapos, pasahin ka po.
Kinibad niya sulawas niya. Oo. Ano sabi yung kan, madam? Tiwi. Yan. Tapos, uy, pera pambayad mo, ni po, pasahin ka po. Roger. Tapos kinupo niyo sa diri, nagkubog-kubog. Malilipot. Ano po yan? Malilipot po. Pagtabako ngaya. Tabako, so titigbas, taigwa ki mga sundang. Oo. Sumalinaw. Sa malinaw. Oo. Iali ang antiparas. Iali ang antiparas. Winda, pero ako agree ako dyan na no talking dapat. No talking, no eating, no removal of mask sa laog kan mga passenger jeepneys. Correct. Tapos no taking of phone calls. Yeah, correct. Taking of phone calls. Ay pwedeng makipag-ulay sa telepono mantang nasa biyahe. Tama yan. Sa mga oras na initabi Bibian Rey, yan ang pigpapagirumdum kang HPG. Ngunya, nagtao pa sila sinanin warning. Wala pa sinda din natawan nin makakanigong penalidad. Tapig remind lang ninda. Okay. Pero wasunod ngaya, nag-remind na nga kami sa Indo, ngunyang pinagpakaurulay, so gabos na mga sektor, mga driver ka na mga manlain-lain na bihikulo tabi Bibian Rey, pampasahirong jeepney, UB Express Buda, pampasahirong bus tabi Bibian Rey. Kinaulay niya ni gabos na mga driver. Taraman nga nindo sa mga pag-iriban nindo, pati ngaya kamo, tandaan niya nindo ini na mapobserver kay ni, dahil lang tapan nag-surprise inspection naman ngaya kami, dahil minangay kamo papaligtason. Yes. Tama yan, ha? Okay. Roger. Okay. O garing busy pangon yan si Major, dahil tangon yan tawanin na maka-interview tanin live. Agalagad, yun itabi okay na ta, alas 4 naman garing. Okay lang. Anyway, na-report mo naman sa pinakalaman. Roger. Oo, Roger. So, yan tabi Bibian Rey, mga manlain-lain na ruta. May San Francisco, may Bangkiruan. May biyahe pa palang digdi. Okay. Roger. So, yan tabi Bibian Rey, na mga dagdag na istorya, halidigdi sa tuyang kinamumuktakan together with the HPG Group, asin na LKY Grand Terminal Group. Ako po, si LBB. Salamat, Lawen, sa report. Hali dyan sa luwan. O pasensya na kamuso sa tuyang mahiwagang tanog. Taga na lang, ano man eh. May nag-text man si Ronnie Cerezo. Mali, Ronnie. Basta po itong tanog na ito, gamit ito. Gamit sa igwa sa harong, igwa sa opisina, igwa ang tao. Igwa po sa... Maski sa inigwa ito, importante, nakahiling ako kaya. Ano po ito? Ang mahiwagang tanong. Salamat! Kasi nung pag-antabay, mga tugang kagawa ng dawal, susunod na sa 2D sa GB. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Alban, Merry Christmas and a Happy New Year. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak, pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa mga namumutan ko, konstituentes kan tercero distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya
Ngunya nakapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Nganing matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw an sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang selebasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa Indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa Indong tugang Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Dear Pig Mama, what? Paano ta ka maaabot ngunyan? Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice, maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po ipag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ning itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot
paabot ni Mayor June Aguas. Sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, an maugmang Pasko, asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya ta ining lampasan. Aksyon agad, padagos, an paguswag, One Santo Domingo. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa DCGB asin sa Bilog na Pilipinas, 10 minutos makalihis na po, alas 4 nin hapon. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. The
Bueno, Diyos maray na hapon sa Indogabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Ngunyan po ang aldaw na Webes. Petsa 17 na po kan bulan na Disyembre 2020. Walong aldaw na lang, Pasko na. Merry Christmas sa kabos. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man ni Kuya Manny dyan sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya to sa pagkatod kan programang ini ang mga pagiriba po dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. Yaon man dyan si Kuya King, the Weatherman Reginaldo. Sa 2D Special Projects people, bising-bising ngunyan sa mga TIPs with Sir Mondaen, Pading Tots Di Solo, Sir Willis Plana, and Sir Ian Buena. Siyempre kay Jus Barcelon, Carla Briones, and Generos Andes. With our muses, Erica and Hazel. Kami kabos, nangungumusta asin naglalaom na kamupo na sa marena kamugtakan sa mga oras na iniyo. Siyempre po ang samuyang pasasalamat pagtaon ni Diyos Mabalo sa mga frontliners. Lalong-lalo na po ang mga health workers niya to. Napadagos po na nagbabantay. Tangani pong pangatamanan ng satuya pong salud kontra po digdi sa COVID-19. Speaking of COVID-19, dahil man po naghihirada ang mga protocols. No? Yaon man giraray ang dapat niya itong sundon, tangani po makaiwas kita sa COVID-19. COVID-19 is real. No? Totoo po ini. Asin yaon pa po sa palibot niya to. No? Kaya kay puan pa man giraray na padagos na magamit po ni face mask. Araw kayo ning gamit ko, surgical mask. O yan po na mga washable mask. Siguro po nindo na pirming malinig yan. Pagkatapos nindong gamiton, labahan tulos. And ibalad po sa saldang kang aldaw, nin mga 4 na oras. O kunday man, planchaon po nindo. No? Planchaon nindo. And padagos man giraray na mag-practice nin tamang paghugas nin kamot. Asin man an physical distancing. Minsan narireparo niya to, garo nagiging lenient kita, complacent, no? Yaon pa po an virus. In fact, sa ibang nasyon baga Kuya Manny, nagkaigwa na sinda nin second and third wave. Mas matindi. And of course, garo kanakaaging aldaw, nagkaigwa po ni karagdagan po na advisory an Malacanang mismo na hindi po na ano nga ni sa apod kay ni Kuya Manny? Face shield. Dati baga tabi, ining face shield din niyo, pigagamit tabi ini manoy tunyo, kung masakay ka sa pampasayrong jeep or vehicles, asig kung malaog ka sa mga inklusong mga lugar. Diba? Primong Vicente. Pag masakay ka dyan sa Jessica, hali dyan sa Muruk-Burukan, dapat nakasuulog ka nin mask, tapos nakasuulog ka nin face shield.
Bako po ang pagsulugan niyo sa mga nag-aantabay sa tuya dyan sa News Online. Bako po sa digdio, higakaag, sa payo. Kundi sa pandok. Pigtukar na ini kasubago ni BP Henry. Tadyan mananggad sa mga mailing mo mananggad dyan sa mga malls. Pakalaog, titanggal na niyo, kikaag na sa payo, bako naman sa pandok. Kaya nga ni po napod kayan is face shield. Face pandok. Garo na kamuso nagagamit ki helmet sa siko. Yung crash helmet baga, ipigkakaag sa siko. Garo baga ambot sabiyon, an utak nindo na sa siko, tayo ang pigoprotehiran kang crash helmet. Ini po, protection ini sa mata. Kaya nga ni, kung may antiparas kakuta na, or goggles, tama na kuta ito. Pero dahil yun po ang sugo sa tuya, pigsusugo sa tuya kang gobyerno, di masunod kita. So ini gagamiton data bining face shield na iniyo, bako lang sa pagsakay ta sa mga pampublikong sasakyan, kundi maging sa paglakaw niya to sa luwas kan mga inklusong buildings. Kung naglalakaw-lakaw ka dyan sa Peñaranda Park, dapat igwa ka na kayo niyong face shield na niyo. Ang problema di Kuya Manny, kung minsan, hindi ko may paliwanag inikan mga doktor sa mata, tagaroan anggulo baga kan pag hiniling mo arugan, kung minsan minagaro hararumon. Pirmi akong nasisingkog pag sulog ko niyo. So iwasan na sa natabi nindo nung mag-agi kamo dyan sa may mga nakatambak na mga mapapasaon na paninda. Habang kamo po naka-face shield at ibaad kong masingkogan nindo ang kuron, may abunaran pa kamo. Pero bago po sa pag-intrimis, kay po na sunodon niya ito ini because siguro dahil sa pig-aasahan po na madagsa na mga biyaheros, dahil po sa nagdangadang na selebrasyon kang Pasko. Kaya nagpasiguro naman po sa itong gobyerno na tibaad ko na magbaha naman ng tao dahil na mapugulan so pagdurukot-durukutan, mas maray na itong naka-face shield, tagani maski pa magparakururaw ka mo dyan, at least kung tumilamsik man sa indong mga laway, dahil po maka-apektar sa ibang tao. Ani ba man talaga mga sutil? Mga sutil, tinuhon mo, liod-liod ang kapa. Diyan sa may tindahan kan sira, diyan po sa may Victory Village, kan nakaaging Sabado, may tinino ako diyan na tulong personas para rehas dahil ki-face shield. Sabi ko, ayun tabi sa face shield, din ito dahil ka mo nagamit. Inilingon na kaya aloyo, pinuntok ako. Anong yung problema mo? Garo ko takbingon so tong sundang ka nagpipidaso kisira. Garo mo ilapan sungudoy. Sabi ko, pag nagluwas ka mo, magmas ka mo, baka makaulakit ka mo. Bako na lang so sa diri nindo an isipon. Kundi so kapakanan po kan ibang tao. No? Tanong man labot ko ta na sa indo. Na magkaigo ka mo nin COVID, kundi baka makaulakit ka mo. Sige po? Sige. Anong yan pag-restoryan niya to ngunyan? Garo baga, Kuya Manny, di kitang nanonotisyan ngunya na so mga, fortune tellers, no? Kaya itong mga panahon, News Director Birthday Boy Kasuapon, kaya itong panahon, dyan sa mga malls, Kuya Manny, nakulunan baga dyan sa mga Year of the Cat, Year of the Rat, yaraw na dyan. Dakulunon ng mga, feng shui experts, ang pinag-i-interview niya na araw kaning panahon. Pero garo, ngunyan daing ko na de, garo daing kang, may naanotisyang kalaman tabi mo nito nyo, naigwa ki fortune teller sa nagtaram na ngaya, ang taon 2021 ngaya masaganang taon para sa imo, tanamundag ka ngaya sa taon kan mga buaya. Wara kaan ngunyan? Paano nadali sinda kan 2020? Diyan sa may, diyan sa Ayala Mall,
igwa dyan ano nga ran kayo yan mga pungsoy ko na yan, nakakaagdungan na. Ngayaan 2020 will be ngaya a prosperous year. Mala. So, magtubod lang po sa saro sa ng tawo, saro sa ng ano nga ran kayo otoridad. Tubudan sa nanindo tabi ang sa diri nindo. Kung ano ang mangyayari sa imo sa masunod na taon, dahil ika po ang may kaputkan sa imong kapalaran. And of course, ang padagos na pananarig sa poong may kapal. Sabi nga ni kaya, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Paano ka man kansurtihin kung sige mo masanang katurog? Naghalat ka na lang na mahulog suinog na bayawas. Dapat tukdulon mo, taba ka mainutang ka pa kan bayong. Kung bako man, mahulog yan sa imo, lapa na. Kaya tubudan mo sa diri mo kung ano ang mangyayari sa imo sa masunod na taon, nakasalalay yan sa imong paginguha. O sa mga may raot sa buot, saruan na nindong dumanon sa mga nakadagitan nindo. Kung bako man, umagad na kamunin tawad sa mahal na Diyos sa mga pagkukulang nindo, bako lang sa mahal na Diyos kundi pati sa kapwa. Ako nga, nagsisirmon kita. Mataod-taod pag ulay-ulayan niya to ang inipong positive scenario sa lado po kan ekonomiya kan Pilipinas sa masunod na taon. Ini po nakasalalay po sa pag-aprobar kay iniong Create Bill o ining Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises or CREATE na sigun po kay Congressman Salceda maabot databi sa $10 billion ang mga bagong investments na pinag-aasahan po sa taon 2021. Now, ano po ang direkta kaining implikasyon sa satuya po, tangani po na nararapat na pag-adalan tayo niyong yan. Siyempre, pag may mga bagong investments, may mga creations po ni mga bagong employment. So, mataod-taod pag ulay-ulayan niya ito luay-luay niya itong sabuton. Asin hilingon niya to kung magkaigo kita ng decision para sa tuyan sa diri, base po digdi sa informasyon na iniyo. Pasadaan man niya tumataod-taod, ini pong agyat. Agyat naman po sa US Vice President-elect na si Kamala Harris na panginutan databi ang transisyon pasiring sa sustainable, healthy, equitable food systems that offer solutions to battle the coronavirus pandemic and prevent future pandemics. So ini po ang challenge po kay President-elect Kamala Harris na panginutan databi ang sustainable na sistema nin pagkakaan o food system na iyo po ang magtataon nin solusyon at angani po daang labanan ining coronavirus pandemic sa paagi po kung anong klaseng pagkaon an sa tuya pong kakaonon. Time check.
Iguan na kitang 28 minutos, makalis na po ang alas 4 ni hapon. Mapadagos kami pagkatapos lang ka nagkapirang pagirumdum. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon Banat sa Apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan sa mong manihamyento na day mawara ang pagkamuot sa laong kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat nyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, nagkape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat nyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalaoman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas in a wonderful new year. Challenging kag panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita,
ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na sa tuyang pinaghampang ang Paskong maabot asin ang bagong taon na sa tuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang ngarong kipagkaminuotan asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan asin bagong taon. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bueno, balik na kita sa ikadawang parte kan sa tuyang programang 2D sa GB. Disyembre 17 na po. Merry Christmas sa kabos. Maray na punta dyan kay Kagawad Dalde dyan po sa Barangay Buyo. Kumusta na pa kamo dyan? Karo sa agay ka dyan ki Puerte na Karakanan dyan sa Barangay Buko. Congratulations kay Madel, kay Maridel, and sa saya po magiging esposo. Ala, dagita na kayo ni Maridel. Garo ka masanangin ng imbita sa radyo. O sa mga kasalon tabi, congratulations and best wishes sa Indo. Sabi nga ni kan sarong padi na nagsermon durante kan sarong karasalan dyan. Inidatabing mga nagpapakarasal ngunyan. Yan databi garo uminagi sa Lucas. Arang nito ko na nun Lucas. So yan bagang bibagang sundang Kuya Mane. Napigo para pulpog nganing magkusog. Atayo man ang gadano, manasa pandemya kita pero nakasurvive sinda. Mala nganing nagpakarasal pa. Kaya sa mga kasalon, congratulations and best wishes. Masiramon so crisping hipon. Ni Kagawad, former Kagawad nung Espedido. Masiramon pati sudut-dutan na suka. O speaking of dut-dutan, may nag-advise tabi na sarong health authority, Kuya Manny,
na pigdidiskanar niya ining mga ang paggamit kanuning mga ano pud nga ni kaya na sauce, no? So sa sawsawan baga na mapulot-pulot, puro man sa nangayayan asukar. Tapos ano nga ning kuan? So mga artificial na mga ingrediente. Kaya kung ngangay po nga kamuki sausawan sa pigkakaon nindo, suka lang. Kagan mo kidakol na bawang, paminta, tapos may diit man na tili-tili. Puerteho na. Ano tabi kagawa dalde? Maray na po man kay pading Lito Ramos asin kimisis niya. Pati naman po sa mga nasa transport section kan tawag dito kan EDC. Kan nakaagi si Mana pala nagkaigwa po nin virtual MOA signing between EDC, LGU kan manito kasabay Subifar and DNR. Manungod po dyan sa pagdeklarar kan mangrove areas po dyan sa may Pangsod and Barangay Kawit as mangrove forest ecotourism destination. Katabang po ang sarong organisasyon kan mga paraoma dyan tabi sa munisipyo kan manito. Okay, digdi na kita sa tuya pong subject matter. Ini pong 10 billion na projected pong bagong investment sa maabot na taon 2021. Sa irarom po kan create tax ining corporate recovery and tax incentives for enterprises or create. Naniniwala po si House Ways and Means Committee Chairman and Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda na dakula po ang maitatabang kung may sabatas na po ining create, tangani pong maibusol na po ang pagbangon kan ekonomiya kan sa tuyang nasyon na apektadong gayo kan COVID-19 pandemic. Pinagkukwenta tabi na maabot sa 7 hasta 10 bilyones dólares, 7 to 10 billion dollars, ang kantidad po kana magiging karagdagan na foreign investments. Pag sinabi tang investments, negosyo. Negosyo na pinag-aasahan databi na malaog kapag inipong create tax, pinuna na po na ipag-implementar. Apuera pedigdio o kasabay po kan magiging benepisyo, iyo po ang maabot sa 2 milyones na employment or trabaho na mabibilog sa laog po nin 2 taon sa implementasyon kan create tax. Nahinot na po na nagsurat ini si Congressman Salceda kay House Speaker Lord Alan Velasco, tangani pong ipaisi po ang kamautan kan sa iyang komite na pagtibayin o aprubahan na po sa House Plenary ang bersyon kang Senado tungkol po dito sa create, tangani po na mapakaskas da atabi ang approval kay niyo. Medyo may dikit pa pong mga kinks.
pagbilog bagakan na batas kuya Manny, may version an mga kongresista, may version man ang Senado. Kung may tangani po na maplansya iniyo, minalawg na po iniong duwang versions na iniyo kan batas, panukalang batas, dumampo sa Bicameral Conference Committee. So, ang buot pong sabihon ni Congressman Salceda, sa surat niya kay House Speaker Velasco, na adaptaro na sana kan Kamara de Representante, so version kan Senado, tangani po na mapakaskas ang pag-aprobar kay ni. Sinabi man po ni Congressman Salceda na ulay siya sa Board of Investments, asin man ining mga managers kan ecozones, tangani pong aramon kung paano ninda ipopromote ini pong Pilipinas bilang destinasyon ni negosyo, ngunyan na malinaw na po na maaprubaran ining create. So magkakaigwa po nin mga pakikipag-meeting si Congressman Salceda di po sa BOI asin man iba pang mga economic managers, tangani pong maaraman kung ano ang sa inda pong estratehiya, tangani pong mapromotir ang Pilipinas bilang destinasyon nin negosyo sa irarong po can create. So siring man, sinabi po ni Congressman Salceda na maduman man siya sa Department of Finance. Ano palang sabi ko, Kuya Manny, ang Department of Finance? Director, ano ang sabi ko lang Department of Finance? Ano daw kay ni Sanaga? Departamento de Hacienda. Yun ninadadaw ko duman sa naga kay ito, Departamento de Hacienda. Department of Finance. Sa pag-urulay na iniyo, gusto po ni Congressman Salceda na sigurado na ini pong Fiscal Incentives Review Board or FIRB na iyo po ang magpakusog digdi po sa create bilang sarong sentral na insentibo or Central Incentive Management Agency kan sa tuya pong nasyon. Asin siguruhon, nakakayahon databi Kuya Manny, ang pagpaburukudan kan mga negosyante pasiring digdi sa Pilipinas para po mag-apply ni mga bagong para sa mga bagong investment. Yugun mo an. So dakol papalan po iniong mga katakod na mga dapat gibuon, bako lang na maipasar na po ining create, kundi may mga kaakibat pa po ining trabaho sa parte po ni Congressman Salceda, tanganing masiguro na ang katuyuhan, ang obheto kay niyong nasambit na batas, mahalnas na mapakinabangan po kan mga Pilipino. So ano nga po anyaon dyan sa create naan na nagpigsasabi mo na pakinabangan? So siyempre, ang mga negosyante Kuya Manny, minalog yan dyan kung igwa kanin mga pinagtatangro na mga insentibo. Tangani so kapital ninda, madali makabalik. Di ba? So, anyaon po dyan sa create, pag napirmahan na po iniong batas na ini ni Pangulong Rodrigo Duterte, babawasan po ni 10% ang corporate income tax para sa mga kumpanya na may net taxable income sagkod na 5 milyon. 10% po ang ibabawas dyan. As in 5% naman, duman para sa iba pang mga kumpanya. So, ang tax incentive baga, saro yan sa nakaka-attract sa mga negosyante. Siyempre, pag doon nabawasan ang tax mo, madagdagan sa indang tubo. Na ang parte kan tubo na yan, iyong mambagang pigagamit ninda Kuya Manny sa pigaapod na reinvestment. No? Makuasindang parte kang tubo ninda, tangani po na mag-branch out kan sa indang negosyo. Pag nag-branch out naman sinda kan negosyong yan, siyempre, mangay po naman ito nin labor. Tas sa sistema pong kapitalista, kung yaon sa imo kwarta sana, tayo man ang matubo.
Ikaag mo sa bangko, pero gasino manan. Logi ka, kung may 1 billion ka, ikaag mo sa bangko, gasino man sa nantubo kaan kung i-invest mo yan. Pero dahil man iyan po magkakaigwan ng tubo, kung dainin labor component, na iyo po ang ma-implementar kan pagibo nin serbisyo, siring manin mga kalakal o produkto na ibibenta sa merkado. So arog po kaya ng sistema dyan. Kung kwarta sana, kapital sana, dahil po maasinsoan susidad. Pag labor man sana dahil kapital, dahil manggirarita, paano siya makabakal ki mga raw materials, ki technology, ki mga makinarya, di ba? So yan ang pigaapod na unity of contradiction. Maski naglalaban-laban ang duwang grupong ini, duwang sektor na niyo, pero nangangaiposin da sa bawat isa. So yan po ang nahiling po ni Congressman Salceda sa maabot po na 2021 na pag na-aprobara na po, na-implementar na ining create 10 billion new investment and 2 million new employment. 10 minutos bago mag-alas 5. Igwa ka pa dyan, Kuya Manny. Overda, mapabakal kita kay Pandi Coco. Dear Pig Mama, what pa? No ta ka maaabot nun yan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiram, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa my.sss portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa my.sss portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, balik na kita po digdi sa satuya pong programa. Digdi kita sa bareta o informasyon hali duman po sa Estados Unidos de America. May sarong grupo duman Kuya Manny, Manoy Tunyo, and Primong Vicente Sawa na nagtutubod sinda na ining mga coronavirus o iba pang klase nin virus na tinaritian po ang bilog na kinaban. Nagtutubod sinda po na ini po hali sa sarong sistema nin pagkakan na kung sain ang pigkakaraon karni nin mga animal o mga hayop. Kaya sinda po nag-challenge ini pong Dignity Coalition. Pig-challenge po ninda si US Vice President-elect Kamala Harris, babae po ini, na akuon ini pong pinag-aapod nindang $1 million vegan 31-day vegan challenge sa maabot na Enero 2021. Sa termino pa sana po na vegan, bot sabiyon kay niyo, daing karne, vegetable sana, an sa tuya pong magiging food intake. Sa petisyon po na isinumiter ninda, digdi po sa Biden-Harris administration, sinabi ninda na dapat da po ang administrasyon ka na incoming President and Vice President kan Amerika, magtugdas da tabi nin plant-based foundation na may tulong aksyon na dapat gigibuon
Pag sinabi tang foundation, sa opening organisasyon. Oni po ang mga aksyon na sa inda pong pinagahagad na gibuon po kan administrasyong Biden and Harris. Primero, de-industrialize animal production and consumption, including phasing out factory farms and the closure of live animal markets. O nagiramduman nindo na inibagang novel coronavirus, ini COVID-19, primero na-detect iniduman sa saro po bagang merkado nin mga buhay na mga hayop duman sa Wuhan, China. Ibaga so inot na barita. Tapos ikadua, inida ang virus na ni hali sa ano nga nitong ayam? Ano nga itong hayop? Yan. Kaya ambot sa bioninda, pag sinabi mong de-industrialize animal production and consumption, kung gusto mong magkaunin na ngaya karning baka, magduman ka sa kadlagan. Maghanap ka dumanin baka, taritian mo, panaon mo, hindi daoson mo. Bako ngunya na iguana ki mga animal farms and markets. Aliw na databi ang Kuya Manny, kung gusto mo magkaon ngaya ki karne, maghanap ka, maghunt ka. Gusto mo magkaon ki karning urig, panaon mo sa baboy damo. Abot sabi yon, yung mga animal sa pinagkakaod niya to, buhian tamang giraray sa wild, dumang kita maghunting. Bako na makukuatan na sana dyan sa mga freezers. Ikadua, employ safe, fast, effective vaccine research methods based on human biology instead of animal testing. Ayun. Kung magibo man databi in research, dapat siguro na ligtas, makaskas, as in epektibo mga bakuna, ang ma-develop, bako po hali duman sa mga hayop, kundi sa paagi po kan human biology. Pantulo, issue urgent pandemic nutrition guidance with a whole food plant-based approach. O yun na ini. So magiging vegetarian kita. Garo maugmaong kani so amiga kong nurse duman sa US. Ano daw kung kontakong ko tapos tawam ko sa 15 minutos digdio. Ano daw diri kade. So nurse na Pilipina, advocate kay niyo duman sa Amerika. Kanya ko duman sa rong istasyon pirmi ni nag-aapod. Siya ang nagbabayad kang sa telepono. Mga 15 minutos. Sige ang paliwanag niya lalo na po ining mga benepisyo hali diyan sa mga pigaapod niya itong mga indigenous na mga kakanon, mga pananom, mga gulayon. Subukan ko daw na kuntakon girara ito. Tanganing paliwanagan kita kay niyong vegan challenge. Okay? Sige. Pasko na! Inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram. Pero bago yan, maray na apuntabi kay Charut. Kay Charut Ardales. Merry Christmas tabi sa imo Charut. Diyan sa Civil Subdivision sa CP Daraga Albay. Siring man kay Cha Clarks. Pati po si Manay Mili dyan po sa Our Lady's Village sa Bitaan, Legazpi City. Maray na hapon po sa Indogabos. Tangaran po sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda. Siring man ni Kuya Manny sa control. Ini po si Councilor Nong Dawal minasabing mapasaindoan katuninungan in kagurangnan. Param! Bye-bye. I love you so much. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man
pagtabang. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika-apo Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika-apo Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Madyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauwaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauwaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Barangkiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon
Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ang probinsyano party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapaman ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko! Ang probinsyano party list. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas
mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo. Makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 18 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga, digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inutuntang barata ulit dyan sa luwa si Luwens Barsena. Luwens Kamen. Tinawaning kaugmahan kan mga paratukdo kan Bangkirohan National High School o BNHS. Ano bentang nasa low-income sector na pamilya kan sa indang mga estudyante na hali sa manlain-lain na barangay sa paagi kang pinaka-enot na BNHS Faculty Gift Giving 2020. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DCGB News ni Principal Eleanor Garcia asin Faculty President Benson Rivero na ini nangyari sa pag-arambagan kan mga faculty members asin mga amigos di amigas ka ini para makataunin man lain-lain na klase ng relief packs para maibalyo ang pangangaipo kan mga ini sa oral daw. Susog sa mga opisyal, sa ruining paagi ngani na makatabang man sa mga pamilya kan mga estudyante na nasa katikapuhan ngunya nakapaskuhan. Sa indaman na sinuguro na sa pagbariwas kan siring na date na ayuda, inobserbaran ang pag-obserbar kan minimum health protocols araw kan pag-utob sa physical distancing, pagsulot ng face mask asin iba pa, para maibitaran ang pagkanayap kan COVID-19 sa covered court kan nasabit na eskwelahan. Mientras tanto, nainot ng gibuhon kasubagong aga ang gift-giving program na kinondusir kan Accountancy and Business Management Club o ABM Club kan eskwelahan. Sa mga piling pamilya man kan man lain-lain na barangay sa sur na parte kan Legazpi na nasa katikapuhan man, pinaglalauman na magpapadagos ini asin isponsoran kan nakatukaw sa angkor na nag-birthday pa sa nakasuhapon sa mga masunod na aldaw. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barsena. Makataram ka sa na ihado. Pinatanida ni Presidente Rodrigo Duterte ang publiko na dai magkampante maski may bakuna na sa COVID-19. Sigun sa Presidente, gwapang second as in third wave kan COVID-19. Gustong sabihon na ang mga dai pati naman kan COVID-19 pwedeng matamaan asin magkahelang. Kaya ang pagarumdom kan Presidente, padagos na mag-ingat na aditman ang Presidente sa pagruso kan mga parabakal sa Divisoria. Apere padigdi, ang pagruso kan mga tao sa tinampo asin iba pang pampublikong lugar lalo na sa ngunyan na kapaskuhan. Pinagarumduman kang Presidente ang publiko na kung pwede dahil nang una magduruman asin mamasko sa kanya-kanya mga ninong asin ninang. Importante kaya ang buhay kaysa sa regalo. Inako kan Food and Drug Administration na ipang vaccine manufacturing company na nag-apply para sa emergency use authorization. Sigun kay FDA Director General Eric Domingo na pigiinot kan gobyerno ang pagbakalin mga bakuna sa China dahil sa aragawan sa supply. Ang bakuna kan China na Sinovac asin Sinopharm yun na ipang approval hali sa FDA. Paglinaw man ni Domingo na dai nawawalat ang Pilipinas sa pagkuanin bakuna na pag-araman na pig-anunsyo kan Chinese Embassy na pigtatapos na sana ang kasunduan para makapag-supply nin Sinovac nin 25 milyones doses nin bakuna sa Marso 2021. Pigbubusol kan sarong kongresista sa Kamara de Representantes na gibo na accessible asin libre ang COVID-19 testing asin vaccination sa bilog na nasyon. Siraram kan House Bill 8232 na isinumitir ni Paranaque Congresswoman
Joy Myra Tambunting, kamautan kang propesong lakdang na tauanin libreng access sa COVID-19 testing as in COVID-19 vaccine ang mga Pilipino. Nagtutubod ang kongresista na kay puan madali na makuakan mga Pilipino ang duwang serbisyo kung gusto kan gobyerno na mapundo ang pandemya. Tinawan ni Dunit Tambunting na importanteng marahay ang testing para sa paglaban ka nasyon sa COVID-19 pero ang mga RT-PCR swab test mantinidong mahalon para sa ordinaryong namamanuan apisar kan price cap na ipigtatalaan digdikan gobyerno. Kaya po na subsidize kan gobyerno ang testing as in vaccination taganing mahiling talaga kung anong kabtang ang nasyon sa laban kan kontra sa pandemya. Nakapalaman sa bill ang pagbilog din atab na preparasyon sa komprehensibong plano para sa pagbabakuna tanganing maaraman kung paano ma-maximize ang epekto kan bakuna sa pagpugol kan pag-ulakit kan helang. Isasabay kan Kamara de Representantes na mababakunahan kan COVID-19 vaccine ang pamilya kan mga empleyado kini pati na ang mga media na nakadestino sa Batasan Complex. Sigun kay House Speaker Lord Alan Velasco, matagama ang Kamara nin 50 milyones pesos na fundo na pangbakalin COVID-19 vaccine na kukaanon gikan sa tauna na budget kan Kamara de Representantes. Iinuto na mababakunahan ang mga empleyado kan Kamara asin isasabay naman ang 5 sa miyembro kansiya ng pamilya. Paliwanag ni Velasco na kamautan kan lakdang na ni na masiguro na ang kaligtasan kan mga empleyado asin para may pagpadagos ang normalcy sa pagresponde kan Kamara sa sendang legislative mandate. Plano man na isabay na mababakunahan kan COVID-19 vaccine ang mga miyembros kan House Media. Mantang anuman na matatada sa COVID-19 vaccine, itatagama man para sa mga kongresista asin 5 sa sendang immediate family members. Mapatudukmanin bakuna kontra COVID-19 si ilihidong Presidente Joe Biden kan Estados Unidos sa masunod na semana. Sigun ini sa opisyal na nag-asikaso sa transition process. Enot na nangako si Biden na magiging top priority kan sayang administrasyon ang paglaban sa COVID-19 sa oras na siya makatoko sa pwesto sa Enero 20, 2021. Mientras no sinabi ni White House Press Secretary Kayleigh McEnany na si US President Donald Trump iyan marasibiman ng bakuna sa lalong madaling panahon. Ang initial doses kan COVID-19 vaccine naging available na sa Estados Unidos kung saan prioridad ang mga doktor, nurses at iba pang frontline medical workers. Mientras tanto, mapapakuna man kontra sa COVID-19 si US Vice President Mike Pence asin ang sayang agom. Sigun sa White House, gigibon ang pagpapabakuna sa aga asin ipapailing ini sa publiko. Gigibon ini sa White House na may kamauotan na ganyaron ang mga namamanuan kan Amerika na magpabakuna kontra sa helang. Napuna na ang mass vaccination program sa Estados Unidos. Dahil napugulan kan aktor na si Tom Cruise ang sa iyang dagit sa set kan bagong Mission Impossible movie dalan sa pagpalyar kan mga crew na magsunod sa COVID-19 safety protocol. Nagluwas sa media ang recorded na boses na kan dagito na aktor mantang pigsusuryawan niya ang pigmumuda pa ang mga crew. Sigun kay Cruz, dapat aram kan mga crew ang sendang responsibilidad kung nabo nindang mawaranin trabaho. Magigarumduman na kan Pebrero dahil nalawas ang shooting para sa ikapitong Mission Impossible dalan sa COVID-19. Nagresumir ang shooting kani kan September asin sa mga lugar sa Italy, Norway asin London. Sa Nobyembre 2021 ang target na maipaluwas ang pelikula. Yan mga tugang ang detalyas kay mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Kapag ang mga pag-ariba, Maniti Salado Technical. Ako po si Edwin Peral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinuulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asing nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhulita mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhulita ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalo sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi